Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. من حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبع لدينه إلى يوم الدين، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدنا وذوي الحقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين من جميع الأرواح من أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم إلى هذا المسجد، ثم إلى أرواح سيد الشيخ القادر الجيلاني والشيخ مسلم المدني والشيخ محمد الشابر عبد الله البنجري والشيخ محمد كشف الأنوار بن جسمي البنجري والشيخ محمد سروني عبد الملك والشيخ محمد زيني بن عبد الغني والشيخ محمد الإسلامي بن الإسلاوي والشيخ محمد بكر بن هجي إيمان بن الشيخ محمد زيد والشيخ محمد زهديان بن الشيخ محمد، ثم إلى روح الشيخين الشيخ حاتم سلمان والشيخ ثم إلى روح مصنف هذا كتاب الشيخ زين الدين المالكي والشيخ محمد نووي بن عمر البنتاني. شيخ لهم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسجل لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. فرع وكره كراهة تحريم صلاة في 5 أوقات في غير حرم مكة، ولا تنعقد عند استواء الشمس حتى تزول إلا يوم جمعة، فلا يحرم التنفل فيها حالة الاستواء ولو لمن لم يحضرها، وبعد صلاة الصبح أداء مغنية عن القضاء، وعند طلوع الشمس سواء صلى الصبح أم لا حتى ترتفع فيها كرمح في رأي العين وهو مقدار 7 أذرع، وبعد صلاة عصر أداء ولو مجموعة في وقت ظهر، وعند اصفرار الشمس سواء صلى العصر أم لا حتى تغرب فيهما. Alhamdulillah, puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan limpahan taufik hidayah serta inayahnya sehingga kita pada malam hari ini dapat sama-sama kembali berkumpul di masjid yang mulia ini. Mari kita sama-sama berniat i'tikaf di dalam ini masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa bi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku beriktikaf di dalam ini masjid sunnat atas karena Allah Ta'ala. Dan kita juga selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selalu memberikan kepada kita anugerah nikmat. Di antara nikmat terbesarnya ialah nikmat iman dan Islam. Dijadikannya kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dipanjangkannya umur kita, disehatkan badan kita sehingga kita dapat sama-sama kembali menuntut ilmu agama. Kita masih membicarakan tentang waktu-waktu sembahyang. Nah, sembahyang itu ada beberapa waktu yang kita dilarang sembahyang di dalam waktu itu. Nah, wa kuriha karahata tahrimin salatun fi 5 awqatin, dan dimakruhkan akan sebagai makruh tahrim. Artinya di sini hukumnya itu sama lawan hukum haram, artinya berdosa dan sembahyangnya kada sah. Salatun sembahyang fi 5 awqatin di dalam 5 waktu. Jadi di dalam 5 waktu ini seseorang haram sembahyang, haram di sini berdosa dan sembahyangnya kada sah. Fi
Fi ghairi harami Makkah, tapi pada selain tanah haram Makkah. Kalau kita ke Makkah, misalnya di Masjidil Haram situ, itu apabila aja boleh sembahyang sunat. Apabila aja, kada ada batasannya, kada ada larangannya. Ini khusus di tanah haram Makkah. Apabila hendak sembahyang sunat, kada ada masalah. Tapi khusus di tanah haram Makkah. Wala tan'aqidu, dan tidak sah sembahyang di 5 waktu ini. Pertama, inda istiwa'is syamsi, di ketika tegak matahari, cagak kita matahari di atas kepala. Ya kayak istilah jam tuh, jam waktu tuh jam 12 tepat. Kan kalaunya zuhur jam 12:04, kalaunya jam waktu. Jadi kalaunya matahari itu pas berada di atas kepala kita ketika cagat, nah ketika itu dilarang sembahyang. Nah, sembahyang sunat atau qadaan nang istilah. Cuman waktu istiwa ini satu mat benar paling pahadangan takbiratul ihram. Jadi satu mat aja. Nah, hatta tazula, sehingga tergelincir. Jadi dilarang sembahyang ketika matahari cagat di atas. Illa yaumal jumu'atin, kecuali di hari Jumat. Nah, jadi kalau ada orang datang hari Jumat, nah misalnya 4 menit sebelum azan Jumat, nah itu kada apa-apa, nah, kada masalah, hanya sembahyang sunat ketika matahari cagat tapi hari Jumat. Nah, kada boleh itu selain hari Jumat. Fala yahrumu tanaffulu fiha, maka tidak haram sembahyang sunat fiha pada hari Jumat, halatal istiwa'i, pada ketika matahari cagat tadi. Walau liman lam yahdurha, walaupun bagi orang yang tidak hadir akan sembahyang Jumat, walaupun di rumah bibinian misalnya, nah itu kada haram sembahyang sunat ketika matahari cagat di atas asal hari Jumat. Nah, kalau ketika khatib sedang khutbah, bang ya datang, sunatkah sembahyang tahiyatul masjid? Nah, tetap disunatkan sembahyang tahiyatul masjid, tapi harus dibatasi dan wajib-wajibnya aja. Kada bolehnya membaca surah auzubillah karena waktunya sedang kita khatib sedang khutbah. Jadi kalau ada orang datang langsung sembahyang sunat tahiyatul masjid, itu boleh. Kalau belum qabliyah Jumat, langsung digabung niat sembahyang tahiyatul masjid dan qabliyah Jumat. Jangan dua-dua digawe, sembahyang tahiyatul masjid dahulu misalnya, hanya 2 rakaat pulang sembahyang qabliyah Jumat waktu khatib sedang khutbah. Kalau khatib kada khutbah kada masalah. Nah, itu kalau orang hanya datang, tetap disunatkan kita sembahyang tahiyatul masjid. Kalau sudah ada di masjid kita dahulu, ya sebelum sebelum sampai waktu Jumat sudah ada, ya, tapi misalnya pas khatib khutbah hendak sembahyang sunat kada boleh, karena sudah lawas bagaimana di masjid. Jangan rahatan khatib khutbah sembahyang. Ini bagi orang yang sudah lawas hadir di masjid. Kalau bagi orang yang hanya datang dari sunat, hanya sembahyang tahiyatul masjid. Nah, kemudian wa ba'da salati subhi adain mughniyatin 'anil qada'i. Dan yang kedua, waktu yang diharamkan sembahyang itu sesudah sembahyang subuh
tunai nang tidak berhajat daripada mangqadha. Artinya di sini kalau seseorang sudah melaksanakan sembahyang subuh nang tunai, maka sesudah itunya kada boleh lagi sembahyang sunat. Tidak boleh lagi, kecuali karena ada beberapa sebab sembahyang sunat nang ada mempunyai sebab nang terdahulu. Nah itu kan hanya ada nang dibolehkan. Di sini nang kada boleh sembahyang sunat mutlak seperti sembahyang tasbih, sembahyang hajat. Nah itu kada boleh melaksanakan sesudah sembahyang subuh. Kalau ada orang bersaruan sembahyang hajat yang sembahyang subuh, ya jangan itu lagi. Kada boleh. Ya sembahyang hajat hendak imbah maghrib saja. Nah, imbah maghrib atau imbah isya kada apa-apa. Nah, tapi imbah subuh kada boleh. Bila sudah mengerjakan sembahyang subuh nang tunai, kada boleh lagi mengerjakan sembahyang sunat mutlak. Kalau nya belum menggawi sembahyang subuh nang tunai, ada apa sembahyang sunat dulu. Misalnya sampai waktu subuh, pas waktu subuh sampai nya mangqadha subuh semalam. Subuh semalam dulu diqadanya 2 rakaat. Imbahnya sembahyang sunatnya, sembahyang hajat boleh masih, karena inya tadi masih sembahyang qadaan. Qadaan yang terdahulu. Jadi kada apa-apa masih sembahyang nang kada boleh tadi bila sudah sembahyang subuh nang tunai. Nah, bila sudah sembahyang subuh nang tunai kada boleh lagi sembahyang sunat mutlak. Dan yang ketiga, wa inda tulu'is syamsi, dan di ketika terbit matahari, pas timbul matahari itu jangan sembahyang sunat dulu. Baik sembahyang apa aja kita, sembahyang sunat mutlak ataupun sembahyang yang lainnya, kecuali belum subuh. Nah, sembahyang subuh di situ. Sawa'un salat subha amla, sama ada ia sudah sembahyang subuh atau belum. Orangnya belum sembahyang subuh, nah hendak sembahyang di ketika timbul matahari tadi. Kada boleh hatta tartafi'a fihima, sehingga terangkat pada keduanya itu karumhin, seperti satu tombaknya kita. Nah, di dalam ilmu falak satu rumhin ini sama dengan 4 derajat. 4 derajat, nah, 1 derajat itu sama dengan 4 menit. 1 derajat 4 menit. Berarti kalau 4 derajat dikali 4 menit sama dengan 16 menit. Jadi mulai timbul matahari sampai 16 menit berikutnya itu dilarang sembahyang, karena waktu itu apa yang kita, para penyembah matahari sedang melakukan ibadah menyembah matahari. Penyembah matahari. Jadi bila hendak sembahyang isyraq, nah itu mulai sesudah 16 menit sesudah timbul matahari hanya boleh melaksanakan sembahyang isyraq atau sembahyang duha. Jadi jangan di waktu awal-awal timbul matahari tadi, jangan. Jadi satu rumhin, satu tombak itu sama dengan 4 derajat. 1 derajatnya sama dengan 4 menit. Nah berarti 4 derajat kali 4 menit sama dengan 16 menit kurang lebih. Bira'il aini, pada pandangan mata. Wa huwa miqdaru 7 azru'in, yaitu sekedar 7 hasta tombak tadi dihendak itu. Nah, ya sekitar 16 menit tadi waktunya mulai timbul matahari, jangan sembahyang dulu. Yang keempat, waktu yang dilarang itu wa ba'da salati asrin adain,
dan sesudah sembahyang asar nang tunai. Jadi bila sudah mengerjakan sembahyang asar tunai, jangan lagi ada sembahyang sunat nang mutlak. Walau majmu'atan fi waktu zuhrin, walaupun dijamaknya di waktu zuhur dengan jamak takdim. Di jamak takdim imbah sembahyang zuhur, sembahyang asar, nah imbahnya itu kan jangan lagi sembahyang sunat mutlak. Karena sembahyang asarnya sudah digawinya tunai. Nah, nang kelima wa inda isfiraris syamsi, ketika bercahaya kuning matahari, ini para tenggelam sudah. Sawa'un shallal asra am la, sama ada sudah sembahyang asarnya atau belum. Hatta taghruba fihima, sehingga tenggelam ia pada keduanya. ثم المحرم في هذه الأوقات صلاة لا سبب لها. Kemudian nang diharamkan, nang dilarang pada ini waktu, yaitu sembahyang nang kadada sebab baginya, kadada sebab napa-napa sembahyang, nah itu nang diharamkan di 5 waktu tadi. Kan nawafilil mutlaqati, seperti sembahyang sunat mutlak, itu ada boleh. Nah, usolli sunatan raka'ataini lillahi ta'ala, maka ada boleh sesudah 5 waktu tadi. Wa salati tasbih, dan seperti sembahyang tasbih, ada boleh juga di 5 waktu tadi. Aulaha sababun mutaakhirun anis salat, atau baginya itu ada sebab yang tadudi daripada sembahyang. Ka ihramin, seperti sembahyang sunat ihram, jangan ketika 5 waktu tadi. Karena beihramnya belum lagi, hendak beihram jadi sebabnya itu belum lagi tadudi. Wastikharatin, dan sembahyang istikharah, itu juga sebabnya tadudi, jangan digawi di 5 waktu tadi. Fala tan'aqidu wahidatun minhuma, maka tidak sah salah satu daripada keduanya, li dha'fis sababi, karena lemahnya sebab al-mutaakhirin nang tadudi, lihtimali wuqu'ihi wa adamihi, karena kemungkinan terjadinya atau dan ketiadaan terjadinya. Bisa kada jadi ya kita ihram tadi, bisa kada jadi, bisa jadi istikharah tadi minta pilihan sama yang istikharah, bisa jadi, bisa kada jadi. Jadi karena kada kuat lemah kemungkinannya itu. Nah, walau nawa salatal istikharati wa ghairiha batalatis salatu, dan jikalau berniat ia akan sembahyang istikharah dan yang lainnya, digabungnya sembahyang istikharah tadi dengan sembahyang yang lain. Misalnya sembahyang sunat wudu, kan ada sebabnya mutaqaddim, zaman digabungnya lawan istikharah di waktu nang diharamkan tadi, maka batalatis salatu, batal sembahyangnya, tagliban lil mufsidi, karena memenangkan bagi yang merusaknya. Jadi sembahyang istikharah merusak. Nah, misalnya sembahyang sunat itu kada masalah. Nah, tapi digabungnya di sini niatnya. Nah, maka nang merusak tadi dapat mengalahkan nang kada merusak. Wa kharaja bil mutaakhiri sababun muqarinun lis salati, dan keluar dengan kata-kata nang tadudi, sebabnya tadudi itu sababun muqarinun lis salah, sebab nang menyertai bagi sembahyang. Fala tahrumu, maka kad haram. Kasalati faridatin mu'adatin fi jama'atin, seperti sembahyang fardu nang diulang pada berjamaah. Ya kan, kita kalau sudah sembahyang surangan, lalu ada orang sembahyang berjamaah, kita sunat mengulang sembahyang nang kita gawe tadi surangan dengan bahasa yang kita umpat berjamaah. Sunat hukumnya. Nah, niatnya tetap seperti biasa, cuman pahalanya jatuhnya jadi nang kedua itu sunat. Cuman niatnya tetap seperti biasa.
Tapi ada kesunatan mengulang di situ karena kita nang gawi pertama surangan, nang kedua kita gawi berjamaah. Wasababun mutaqaddimun, dan ada lagi sebab nang terdahulu alaiha atas sembahyang. Fala tahrumu, maka kada haram. Jadi kalau ada sebab nang terdahulu maka kada haram. Kasalatil idi, seperti sembahyang hari raya. Sembahyang hari raya itu boleh aja ya, kita mulai timbul matahari, boleh sudah sembahyang hari raya. Jadi songsong misalnya sembahyangan ada di Banjar atau di mana-mana tuh ada bebulikan sembahyang subuh, bagian satu tempat timbul matahari sembahyangan sembahyang hari raya. Nah itu kada apa, karena ada sebab mutaqaddim terdahulu. Binaan ala dukhuli waqtiha bitulu'i syamsi. Nah, karena berdasarkan atas masuk waktu sembahyang hari raya itu dengan timbul matahari. Bila timbul matahari, nah mulai itu ya kita boleh sudah sembahyang hari raya. Wastisqa'in, dan karena sembahyang istisqa, minta hujan. Ini kan sebabnya sudah terdahulu, yaitu musim kemarau. Musim kemaraunya sudah. Nah jadi karena ada sebab terdahulu, bolehnya sembahyang istisqa di waktu nang dilarang tadi, karena ada sebab yang terdahulu. Wa janazatin, dan sembahyang kifayah, jenazah imbah asar ya. Nah itu karena ada sebab terdahulu boleh, tapi syaratnya ada. Illam yaqsid ta'khiras salati 'alaiha, jikalau tidak menyenghaja ia menunda sembahyang atas jenazah ilal waqtil makruhi, kepada waktu nang dimakruhkan atau nang dilarang tadi, min haitsu kaunuhu makruhan, dari segi keadaannya itu dilarang, dimakruhkan. Nah asal jangan beristilah ma'andak waktunya itu di imbah asar. Nah beda kalau masalahnya misalnya ada alasan lain, misalnya mayitnya hanya tuntung dikafani, dimandi dikafani, imbah asar hanya tuntung. Nah ayuha sembahyangnya imbah asar pada bapak, karena ada istilah meletakkan sembahyang kifayah atau jenazah tadi sesudah asar, atau karena mengharap banyak orang yang menyembahyangkan bila imbah asar misalnya, atau karena menunggu anak sidin yang jauh imbah asar yang datang. Nah marah kalau kayak itu ya kan sembahyang jenazahnya imbah asar, tapi jangan kada denapa-napa aja kita nang dihadang ada ya kan, nang diharap banyak jamaahnya kada, lalu imbah asar aja kita sembahyangan ya. Kita cobai di waktu yang dimakruhkan, haram sembahyang kalau memang beristilah meletakkan waktu sembahyang jenazah dari sesudah asar misalnya. Kalau imbah subuh jarang, nang banyak imbah asar bisa. Nah, cuman kalau di wadah kita jangan sampai tak imbah asar sini, mengkawaratan sebelum sembahyang asar biar nang imbah qamat. Nah imbah azan kan sembahyang qabliyah. Nah sebelum qamat sembahyang jenazah dahulu. Nah itu nang bagusnya, jangan diimbah asar kalau kadada nang dihadang-hadang jiwa. Nah atau nang lebih bagusnya apa aja kita menguburkan mayat tadi pas serahatan azan sembahyang. Nah, jadi pas serahatan azan sembahyang, waktu sembahyang sampai, waktu itu mayat tadi dibuat ke dalam liang kubur. Makanya itu ada fadilatnya, yaitu diringankan siksa kubur.
Jadi kalau kita misalnya ada tahaga atau dijulungi orang sembahyang kipayah jam 4.30 setengah 5 misalnya, sambut ya kan? Kemungkinan orang ada nang dihadang, kemungkinan apa mayitnya hanya tuntung di mandi di kapani, mungkin gitu. Sangka kayak itu ya lagi kita. Jadi kita kada hendak jawab istilah mengerjakan sembahyang kifayah itu sesudah asar kan hendak. Cuman orang pas menjulungi undangan jam itu sembahyang tetap baik kita di awal waktu juga. Nah, karena kita kada sengaja kada beristilah kada nang mahandaki nang bujur atau sembahyang di akhir di sesudah asar tadi kada beristilah. Jadi illam yaqsid ta'khir as-salati 'alaiha ila al-waqti al-makruhi min haitsu kaunuhu makruhan bi khilafihi li nahwi ziyadatil musallin. Bersalahan bagi seumpama bertambahnya orang nang sembahyang, au raja'a salatin salihin, atau diharap ada menyembahyangkannya orang nang saleh misalnya. Nah misalnya ada guru si anu bacang datang, tapi sidin tak imbah asar hanya datang. Nah maka boleh di sini sembahyang jenazahnya sesudah asar. Wa kafaitatin, dan seperti qadaan juga jangan digawi imbah apa di dalam 5 waktu tadi. Wa kafaitatin, dan seperti sembahyang qadaan ini boleh juga dikerjakan di 5 waktu yang dilarang tadi, tapi lam yaqsid ta'khiraha ilaiha, yang tidak sengaja inya melambatkan mengqadha tadi kepada waktu yang dilarang tadi, liyaqdiyaha fiha, supaya mengqadha inya padanya. Nah, jangan aja kita qadaan itu beristilah diletakkan sesudah sembahyang subuh atau sesudah sembahyang asar misalnya. Jadi kalau ada orang minta qada akan sembahyang, ya caranya mbah sembahyang yang fardu kita mbahnya sembahyang mengqada akan orang. Nah ini jangan sampai sembahyang subuh dan sembahyang asar kayak itu bersengaja mengqada akan sembahyang orang, imbah sembahyang subuh atau imbah sembahyang asar tadi. Mun hendak berdahulu qada akan dulu sembahyang orang, nah hanya seorang sembahyang, karena tadi kalau nyaba istilah mengqadha sembahyang di waktu nang dilarang maka hukumnya haram. Nang kada haram itu bilanya inya itu imbah asar hanyar keingatan ada qadaan. Nah imbah asar hanyar keingatan ada qadaan, nah maka inya kada apa-apa mengqadha imbah asar tadi. Nah imbah asar hanyar keingatan ada qadaan, qadha sesudah asar kada apa-apa. Tapi kalau beristilah kaina gen mangqadha imbah sembahyang asar, nah ini hukumnya haram. Wa sunnati wudu'in, dan seperti sunat wudu ini kada haram juga, karena ada sebab nang terdahulu. Asal jangan beristilah aku ni berwudu hendak sembahyang sunat wudu imbah asar, nah itu beristilah juga karena kada boleh juga. Nah wa tawafin, dan sembahyang sunat tawaf. Kalau tawaf di Baitullah itu kan ada larangan. Wa dukhuli manzilin, dan masuk ke dalam rumah, karena sudah masuk ke dalam rumah sunat sembahyang apa aja kita dukhuli manzil, sembahyang sunat masuk rumah. Wa sajdati tilawatin, dan sembahyang dan sujud tilawah, lam yaqra ayataha biqasdi sujudi faqat, yang tidak membaca ia akan ayat sajadah tadi dengan tujuan sujud saja. Kalau imbah asar cacarian ayat yang ada sajadahnya supaya sujud di apa aja kita imbah asar tadi, nah itu kada boleh. Tapi mun nyadahkan kita membaca kada dah hendak sujud, kada pas saranjah ayat yang sajadah, kalau kita sujud kada apa-apa, kada apa-apa.
Nah, kemudian wa khamisuha, syarat yang kelima daripada syarat-syarat sah sembahyang ialah istiqbalul kiblah, menghadap kiblat, ay al-Ka'bah, yaitu Ka'bah yang ada di Mekah sana. Wajib hukumnya kita menghadap kiblat Ka'bah. Ya. Nah, di dalam pertanyaan apa kita talqin pertanyaan munkar nakir di dalam kubur, ya kan? Wa ma qiblatuka, ajarnya ujar kita apa jawabannya? Wal ka'batu qiblati, Ka'bah itu adalah kiblatku. Nah, Rasulullah pernah sembahyang menghadap Baitul Maqdis, Palestina. Jadi kisahnya itu ketika awal perintah sembahyang itu kan di Mekah ketika Isra Mi'raj, yang sekitar 2 tahun sebelum hijrah. Nah, itu Nabi ketika di Mekah sembahyang itu menghadap Baitullah, Ka'bah juga. Nah, menghadap Ka'bah. Lalu kemudian manakala Nabi disuruh hijrah ke Madinah. Nah, ketika Nabi hijrah ke Madinah, Allah menyuruh Nabi sembahyang ke arah Baitul Maqdis. Baitul Maqdis. Jadi kalau di Madinah itu Baitul Maqdis dengan Makkah itu arah yang berlawanan. Kalau istilahnya sini Madinah, Baitul Maqdis itu di situ, Ka'bah itu di belakang. Itu dari peta atau kayak itu juga. Nah, lalu Nabi sembahyang ke arah Baitul Maqdis itu supaya orang-orang Yahudi membenarkan kenabian Nabi Muhammad. Karena diceritakan di dalam kitab-kitab mereka ciri-ciri Nabi akhir zaman itu sembahyangnya ada menghadap ke Baitul Maqdis juga atau ke Masjidil Aqsa, karena Masjidil Aqsa itu kiblatnya orang-orang Yahudi yang saat ini diperebutkan oleh orang-orang Israel dan Palestina. Nah, maka Nabi sembahyang sesudah hijrah itu 16 bulan atau 17 bulan. Ya, jadi antara 16 bulan atau 17 bulan, setahun 4 bulan atau setahun 5 bulan Nabi sempat sembahyang menghadap Baitul Maqdis. Tapi Nabi lebih suka, lebih ketujuh kita menghadap ke Ka'bah. Nabi ketujuhnya menghadap Ka'bah karena Ka'bah itu adalah kiblat Nabi Ibrahim, kiblat pada tuan Nabi kita. Nah, di Mekah, ya, dan kampung halaman seorang di situ. Nah, lalu terjadinya perpindahan kiblat dari Baitul Maqdis ke Baitullah tadi terjadi pada bulan Rajab tahun kedua sesudah tergelincir matahari atau di waktu zuhur. Nah, sebelum peperangan Badar sekitar 2 bulan. Nah, lalu ayat yang berbunyi qad nara taqalluba wajhika bis sama'i falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Nah, itu Nabi ya kita hendak benar berpindah dari Baitul Maqdis ke Baitullah menghadapnya. Nah, manakala Nabi sembahyang di Masjid Bani Salamah, ini di sekitaran Kuba, kampung Kuba, sekitar 7 pal dari Masjid Nabawi. Di situ ada Masjid Bani Salamah. Sungguh Nabi sembahyang di situ bersama sahabatnya kulihan sudah 2 rakaat sembahyang zuhur. Maka turun ayat itu
Lalu Nabi berpindah dari menghadap Baitul Maqdis kepada menghadap Baitullah, berputar 180 derajat. Putarannya itu dari situ berpaling ke belakang. Lalu nang laki-laki jamaah Nabi sahabat nang laki-laki berpindah ke tempat perempuan, ya kan, berpindah ke huruf ya kita asalnya bibinian di belakang, ya kan, jadi tak kasih tuh berbulu nang lakian tak kasih ini. Nah jadi Nabi berpindah ke sana, arahnya berpindah ya kita dari Baitul Maqdis ke Baitullah. Nah maka dinamailah masjid itu dengan Masjid Qiblatain. Ada yang berpendapat seperti itu, ada juga yang berpendapat perpindahan kiblat itu terjadi di luar sembahyang, ya ada juga. Cuman ada yang berpendapat gitu, nah makanya disebut masjid itu Masjid Qiblatain itu. Jadi ada orang sembahyang menghadap tapaling kiblat. Ada juga kisahnya sembahyang diambil sini menghadap ke pasar Arbas itu, ada juga. Cuman Allah ada suah melihat orang sembahyang membelakang kiblat. Di mana sembahyangnya? Di makam Guru Zuhdi. Kan kalau nya bibinian itu menghadap ke makam Guru Zuhdi itu pas menghadap kiblat. Tapi kalau lelakian menghadap ke makam Guru Zuhdi itu membelakang kiblat. Jadi ada orang sembahyang berjamaah, rupanya ada orang situ orang jauh kiranya. Padahal sudah bertulisan dilarang sembahyang di area makam, sudah ada disediakan sudah musalanya. Tapi orang tuh sembahyang tetap sembahyang zuhur kayaknya. Berjemaah banyak, jadi menghadap ke arah binian, ke makam binian, hadap ke binian situ. Nah, jadi istilahnya membelakang kiblat sama sekali, sampai salam dulu tagor nang ada nangguhan nang petugasnya situ. Tujuan tagurakan mang tuh orang tuh sembahyang membelakang kiblat. Yang kita apa kasih itu sembahyang? Kan makam Guru Zuhdi itu kayaknya separuh sebelah sana binian, sebelah sini lakian. Kalau binian menghadap ke sini pas dia pas arah kiblat. Tapi kalau lakian menghadap ke makam Guru Zuhdi itu membelakangi kiblat. Jadi orang tuh sembahyang apa kasih itu? Nah, bulan surah petugasnya menegur bahwa tujuan orang salah menghadap kiblat sembahyang terbelakang kiblat dan sembahyang di tempat yang dilarang sembahyang. Padahal sudah disediakan tempatnya. Nah ditagurakan sih yang petugasnya salah kiblatnya dan jangan sembahyang di sini. Sembahyang di situ sudah ada di tempatnya disiapkan. Ada aja nang kayak itu. Jadi mun kada nang teliti benar masalah kiblat ini salah wajib bahasa. Salah bujur bang, salah nang posisinya salah benar ya kita. Yang diambil situ nampak bahasa Arab sembahyang jauhnya. Kalau mitihin nang pasahapan tuh di mana? Di luar kita tahu arah kiblat itu sebelum nang ada nang tanda-tanda nang anu tuh garis nang stop tuh ada saya lagi dahulu ada aja nang sembahyang ke situ. Nah jadi penting mengetahui arah kiblat. Kalau kita ini sudah nyaman. Kalau tulak kemana aja, nah tinggal kita cari arah kiblat di langgar atau masjid. Nah, kalau apa uluan tuh nyaman aja cari arah kiblat atau aplikasi di HP banyak aja ini. Nah tapi kalau kayak di kapal misalnya, nah itu perlu tahu arah kiblat. Nah karena kapal posisinya berubah-ubah. Ya kalau ini nyaman aja sudah ada kompasnya, ada aplikasi arah kiblatnya, jadi nyaman aja. Bila hendak takbiratul ihram, hadapnya kemana? Itu. Iya. Nah itu kayaknya insyaallah kita perdalam lagi masalah menghadap kiblat ini. Nah, insyaallah masalah khilaf ampun dan maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Ar-Rahman Ar-Rahim. Maliki yaumiddin.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، وعلمنا التأويل، وارزقنا الاخلاص بطلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمنا عنا وردد بركات علمهم عنا. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافيه. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اجعلنا متقين اماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.